2022 Bethel Tipil Khrihfabu nih tlang kan i tarmi tlangtar sunglawi sunlawihnak sun sunlawih ni ni sunglawi ah thawngṭha chim dingin caan ka hmuh hi kai lawm taktak. Sunglawi tuk mi ni le caan a si. Bawipa, hi Baibal tlang hin 2022 kar kan hlang lai kan bawm ti thla kan cam ni a si caah sunglawi tukmi ni le caan a si. Tuchun ah hi bantukin caan ṭha sunglawi ka hun co ve tikah kai lawmh khunnak cu a si. Ni sunglawi si cah sau zong sau deuh in caan hman dawh ka si. A ruah zia zong nan ka thiam ṭhan te lai. Tutan Bethel Tipil Khrihfabu hi 2021 chung kan tonmi harnak a fak i kan thilrit ngaingai. Kan tlangtar ah thilrit i chawng usih tiah kan rak timi kha kan i tar kum ah tam tuk thilrit i chawn ding le phorh ding kan rak ngei i cu thilrit chungin tutan ah Bawipa hmai hun kawl ṭhan i a pennak hun kawl ṭhan i i hrimhnak hmai i thazaang laknak ding ca tlang kan hun tarmi hi ruah lengmang tikah hin hika kan ṭialmi hun rel ah khin kan rel tawnmi a si nain tam tuk khi mi thinlung ah rian a vung ṭuan tam tuk khi hmual a ngeimi tlangtar ah khin ka nun ah a vung lang ngaingai i tlangtar mi te zong hi a sunglawi tuk tiah ka ruah. Kai lawm tuk. Bethel Tipil Khrihfabu nan ba nan thazaang re a thei ko ti kha kan hmuh. A bikin kan senior pastor zung rian ṭuan ṭikhat te kan si. Tu lio ah zeitluk in dah a re theih a tha bat ti hi ka zaang a fak ngaingai. Manh lo taktak in i caan hmanh a ngei hnga maw ti tluk khin ka ruat i cu tluk in rethei thaba in rian a ṭuan i atu 2022 ah pastor zong tharte minung pahnih nan hun lak tikah rian hma chat in tampi a pennak chungah hin rian kan ṭuanṭi kho ko hna lai ti hi ruahchannak tampi a um. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Nihin ah February zarhkhatnak Bawipa zanriah kan hman tawnmi ni le caan ah hi hmun te ah Bawipa zanriah rak hmang i Pathian thangṭhatnak a van i hrawmmi zumtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kai lawm. Online thawngṭha a rak ngaimi vialte cungah kai lawm. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha Bible ca ka rel hlan ah vun chim ta ka duhmi te si. Kan i thimmi kan Bible ca kan rel lai. Matthai thawngṭha dal ruk relnak 33 kan tlangtar si. Cucaah zeidang thil vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. I nihin ah vun rel chap ka duhmi te cu Biathlam cauk chung a si. Biathlam dal hnih relnak pathum le palinak te kha ka rel lai. Biathlam dal hnih relnak pathum le pali. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantukin na ka dawt ti lo. Na lung a sau tuarnak fakpi na in na lung a dong lo nain ka lung na tlin lonak te pakhat a um. Cucu a hmasa i na rak ka dawtmi bantuk te khan na ka dawt ti lo. Cathiang kan relmi kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan tlangtar hi zoh tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih tlang cung i cawnpiaknak a si i Matthai thawngṭha dal nga, dal ruk, dal sarih hi tlangcung cawnpiaknak tiah min sakmi a si. I hi tlangcung cawnpiaknak hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi zum lotu hna zong nih an rel ah hin an theih i a bikin vawleicung hruaitu minthang Mahatma Gandhi India hruaitu mu mah pa nih hin a uar tuk i a ram hruainak zongah tampi ka hman a ti. Cun vancung pennak luh a duh ve taktakmi hna nih cun hihi hram ah an lak ve awk si ko tiah zong a ti i a rak uar tukmi a si. Cucaah zumtu cheukhat kanmah lak zongah hin tlangcung cawnpiaknak hi Baibal dang tampi kan rel lo zongah tlangcung cawnpiaknak hi kan rel kan zah i nawlbia pahra kan zah bantukin nitin kan rel i thazaang kan lak ahcun nu cu a za bak an ti. Baibal dang hmanh a hau lem lo. Tlangcung cawnpiaknak hin Khrihfa kan sining, kan tuah awk, kan zulh ding tling kipkep tein a um. A dang zong a herh theng ti lo tiah khin a timi zong an um. Cucu chim duhmi cu zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah kan Bawipa Jesuh Khrih ka chuak hrimhrim caan a ngeih chung te ah a cawnpiakmi hna man sunglawi bia a rak si kha vun langhter tak ka duhmi te si. I Mathai thawngṭha dal nga ah khin thluachuakmi hna nunnak kong kha a chim hna i dal ruknak ah hin Pathian biak ning le thil le ri he kan i pehtlaih ning vialte kha a chim i Farasi mi hna nih Pathian an rak biak i an hmur lawng an biak bantuk khin bia hlah u hihi sual a si. An hmur cu nihin mask kan i huh bantuk hin an sual huhnak ah biaknak kha an hman riangmang i mi lakah an thil ti khawhnak an langhter i mi hmuh ah thla an cam i mi hmuh ah an pek i cucu cu Pathian he an i pehtlaihnak kha minung hmuhnak ah an langhter caah an laksawng hi mi sinin tling tein an hmuh dih cang. Pathian sinin hmuh awk a um ti lo. Hihi tuah ve hlah u. Thil nan tuah tikah nan pek ah thli tein thla nan cam tikah innkhan chung te ah Pathian he ai pehtlaimi nunnak tu kha minung he ai pehtlaimi nunnak nakin hmasa deuh ah ruat u ti kha a chimmi si. Cu lawng si loin thilri ah kan buai tukmi vialte hna a va hmuh tikah hi thilri nan buai hnawh chanmi hna hi Pathian nih a ngaih tuk ko dakaw a ngaih dih nan herhmi zong a thei dihtu Pathian a si. Thilri ah ziah nan buai nan i bochan ngam lo maw? Nan i bochan ahcun cu vialte a ngei dihtu Pathian nih nan ca herhmi vialte khan ko lai. Cucaah cun nan tuah ding cu Pathian duhnak pennak tu kha hmasa nan kawl ding a si. Cu nan kawl ahcun nan herhmi a dang vialte tu kha cu chap an si ko lai ti kha hi tlangcung cawnpiaknak dal ruknak i thil umtuning te kha von chim tak ka duh. I kan tlangtar kan vun ṭial tikah khin kan rel tikah khin a zei set te khi dah khi kan nun ah hin bia vun kan chim seh ti nan duh timi te hi vun hal ka duh nan rel cio ah khin te. Pathian duhnak kha maw asilole Pathian pennak kha maw asilole a zei khi dah maka chung khin vun thim hmanh u kai kai thimmi cu a hmasa bik tu khi si. A pennak nakin a duhnak nakin kan tuah ding rian cu a hmasa bik tu khi a rak si deuh. Pennak cu a um cia. Pennak cu Pathian kut ah um cia. A duhnak zong ai ngaih cia. Kanmah kha ma cuka zawn ahcun khoika dah zeidah kan tuah awk si timi kha a hmasa bik ah khin a vai telmi cu si. Zeidang nak nakin a hmasa bik ah Pathian duhnak, Pathian pennak kha nan kawl hmasa awk a si. A hmasa bik ah ti kha tuchun hi kan tlangtar he a biapi si mu. Kan tlangtar ah hin kan rel ah hin pennak le Pathian duhnak rumropi kha hika hin a um kho men. Asinain nihin ah ruah ka duh bikmi cu a hmasa bik te khi si. Pathian nih hin a duh bikmi hi kan Bible ca chungah tam tuk a langmi cu a hmasa bik lengmang kha si. Nawlbia pahra pi khi kan rel tikah khin Moses sinah pekmi nawlbia ah khin ti pakhat in pali tiang hi Pathian nih amah ca a chiahmi si. A hmasa bik pali khi Pathian he ai pehtlaimi si. A dang tu khi minung lei kan tuah ding thil a si. I cucaah cun Pathian Hmasa bik i a rak chiami Efesa Khrihfabu kha tunai kan relmi bawmtu ah kan vun relmi kha zeidang dang cun an ṭhang ko, an ṭhawng ko, an i zuam ko. He tiah teiman an thlu ko, harnak an tuar zong an ing kho ko. Sihmanhsehlaw cu intuarnak le fahnak vialte le an i zuamnak vialte ah khan hi biathlam John langhnak ah hin Pathian nih a lawmh ko hna nain an lung si lonak te pakhat a um. Pathian an lung a tlin lonak te pakhat a um. Cucu a hmasa na rak ka dawt bantuk khan na ka daw bak ti lo hi ti ka si. Na ka dawtnak a zor hi a hmasa na ka chiahmi na thlau hi ka lung na ka tlin lomi mu cu si i mer tuah ti kha hika hin a kan sawm duhmi tlangtar a si kha kan tlangtar hoih tein vun langhter tak ka duhmi te a si. E ka vun nam chih lai i Bethel Khrihfabu nih tukum ah kan tlangtar Bawipa duhnak kan kawl lai. Bawipa pennak tu a hmasa ah kan chiah ko lai tiah kan hun i sawm ṭhanmi hi sunglawi tukmi si. Mi hihi kan hung kawl tikah a result a hung chuak laimi cu zeidah si zeidang vialte chapnak lei ah khan a ra ding kan si. Kan techin kan fapar tiang ai pehtlaimi si mi thil hi. Pathian duhnak a kawlmi hna, Pathian pennak chungah a hmasa bik ah nun a chiami hna an tuanbia ah hin zeitik hmanh ah chambaunak a um bal lo. Zeicah Pathian nih kan chambau awk hnga thil vialte hi a ngaih cia dih ti kha vun langhter ta ka duhmi si. Cucaah tuchun ah hin kan Bible ca chung tuanbia hna ah khin kan chim zak chim ka duh. Zeicah a tampi an um caah ti. Mah lakah khin Biakam hlun ah pahnih hrawng, biakam thar ah pahnih hrawng in ka chim manh cun ka chim lai i pakhatnak te ah chim ka duhmi cu vawlei ah hrin hmasa a rak simi unau pahnih Kain le Abel khi Pathian sinah rai an rak thawi. Rai an rak thawi tikah khin an rak i putmi a um i Kain cu lo thlo a si cah lo a thlawhmi a ti rawl te kha a rak put ve. Abel nih saṭil zua a si caah saṭil kha Bawipa sinah a rak put ve i rai an thawi. Sihmanhsehlaw cu raithawinak ahcun Kain nih a pekmi ah Bawipa a lung a tling lo i Abel a pekmi ah a lung a tling ti kha Baibal ca kan relmi ah khan a lang. Zeidah ai dang pek cio cio ah raithawi cio cio ah zeidah ai dang? Ziah Kain a cohlan lo i Abel a cohlan. Baibal ca ṭha tein va rel hmanh. Vei ah Isaiah sila Genesis dal li relnak pakhat in paruk kar hrawng ah khin a um i ti. An pek ning te khin a cohlan ning ai dang ding te kha an pek. Kain nih a pekmi kha a lo chung i chuakmi rawl kha a rak put a ti i zeihmanh khi Pathian a duhnak a kawlnak hmun a um lo. Pathian nih a cohlang cohlang duh lo ti tuaktannak um lo pi khin a ra pek ko. A rak put ti tang lawng ai tel. Sinain Abel nih a pekmi a cohlannak a result te kawl awk a ṭhami cu a zuatmi saṭil lakah a hrin hmasa bik a ti cu. A hrin hmasa bik kha a thah i ma cu a thahmi sa lak hmanh ahcun a ṭha bik Bawipa sinah rak put a ti. Ai thlau tuk. Kain le Abel pek ning he ai thlau tuk. A hmasa bik dakaw Pathian thinlung hi a hmasa bik a duh ti cu a fiang tuk i Kain nih Pathian thinlung tawh kha a rak hngalh tuk cu. Cu tawh bak cun a hmasa bik a saṭil hna lakah a thah i a ṭha bik kha a pek caah a cohlan. I hika zawn a hmasa bik a chiatu pa lamthluan ahcun Bawipa nih a cohlan i a tuaktan theng lo vawlei ah a buai nawnmi Kain a nunnak cu Pathian nih a cohlang lo. Cohlan lo tikah buai tuk cang cu. Vawlei thil i a buai deuhmi le khua a ruat deuhmi Pathian hmasa a chia lomi pawl hi buainak nih a kan zulh zungzal. Hnahnawhnak nih a kan zulh zungzal. Ngeih le chiah va ṭanh hmanh, chaw le va va ṭang hmanh buainak tampi nih an zulh ko lai. Kai zong cucu si. A zulh, a lungre a thei, a thinhung. Mah ca cun zeidah tuah? A nau Abel tu cu thah a timh cu. Pathian nih ziah na ngaihchiat na thinhun hmaichia ṭilṭun num ṭhatnak rak tuah law cu nai merh len ko hnga dakaw nai nuam tuk hnga dakaw ti hi i ralring hrawh awkah nangmah cu hi an doh ko hi a ti. Mah zawn zong ahcun Pathian lei i vun i ruah ṭhan awk le i mer ṭhan awk ding caah Kain nih ai ruat hrimhrim lo. Vawlei ah cun a buai ko. Nahchuahnak cun a ṭang ko. A naupa te thahnak ah a kal. Pathian hmasa chiah lo ahcun mu kan chungkhar ah buainak, u le nau karlak ah hnahnawhnak, buainak lawng te he ai zul ding a si. Sihmanhsehlaw Pathian hmasa a chiami hna cu an thih hmanh a dakaw, an thisen kha van ah kai cu. Pathian a auh cu. An thih hnu tiang khan a au cu cu pakhatnak chim ka duh. Tawi tein ka chim lai. Pahnihnak ah Elijah le Zarephath nuhmei nu te kha siangpahrang kuat khat dal hlei sarihnak ah kan hmuh lai. Mah hi Elijah cu ramlak ah a vak i ai chawkmi a si kha kan a tuanbia kan relmi kha si mu. Nuhmeinu a vai pah. Nuhmeinu te cu sifak te si. Fapa te he khua an sa i an ei ding changreu kong hmanh ah hin lungrethei ngai an si. Umrua chung te khan changreu reu awk changvut kha paikuar khat te lawng a um cang. Chiti kha tlawm te lawng um cang. Kio khat te lawng um cang mu. Cu tluk i lungrethei nuhmei nu te cu Jesuh Elijah he an vun i ton tikah Elijah nih kha zaangfah tein ti hrai in ti rak ka dinh tuah ti tidit a vun timh bang khan changreu hlum khat kha put chih a lungre thei tuk cang mu changreu cu anmah ca te hlum khat te lawng kha fapa he ei awk um cang Ai kannih cu sifak te kan si tuzan kan ei lai i kan nufa te kan ei lai a dih cang lai Bawipa kei cu hi te lawng ka ngeihmi si ti ṭih hlah ti Elijah nih mu ṭih hlah va tuah ko a ti tuah ding a fialmi zei dah si keimah caah hmasa bik va tuah hmasa ti Cu hnu ah nangmah le na fa ca na tuah te lai. A hmasa bik a ti cu. Pathian ca i a hmasa bik lengmang tuah kha kan rian ah hin sawm kan si. Elijah nih a hmasa bik ah ka tuah piak a ti bantukin minu te nih zaangram lo tein a thaw um chung te cu a lak i a va reu i a tuah piak tikah cun an mitsur dan um ah a um peng ko ti lo. An mis an chiti an chiti an ngeihchun te cu ko ti lo um zungzal. Changvut a um peng a reunak chiti um peng sunglawi tuk lo mei. A hmasa bik Pathian a chiami hna nih cun chambaunak um lo ti kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi si. Cu biakam hlun ah siseh law biakam thar ah Mary le Martha Jesuh Khrih nih a leng lengmang hna. A len hna poah bia a ruah tawn hna. Bia a ruah hna caan poah ah a bia an ngai tawn i voikhat cu bia a ruah hna lio ah Martha a buai. Hi a kan tlung pa hi zeidah kan dangh lai zeidah kan chuan piak a thaw bik a kawl a buai khawh ding. Cu lakah cun Mary cu cawnpiaknak hram te cun a ngai peng. Mary cu a tuah awk ai hngalh mu. Cawnpiak lio a si, ngaih caan a si ti kha theih. Martha nih cawnpiak lio a si i vun ngaih awk tinak nakin vawlei i va buai awk ah khan he vai tuai ve cu. Rawl kha va chuak. A rawl chuan kha tha ve ko zeicaah Jesuh Khrih le a naule ca ei awk timhtuah cu a si. Asinain a hmasa bik tuah awk kha tlolh cu. A tuah tu lio caan i a van si bik a vun tuah awk cu a cawnpiak lio si cu ngaih ding si cu. Jesuh Khrih nih Mary he an i ruah lio ahcun a hei met hna i ka nau kha Hi tluk ka buai hi hmu lo ma hei rian hei fial ve rak ka bawm seh ti. Jesuh Khrih nih a timi cu Martha zeidang dang kong ah na buai tuk na buai tuk. Makha kha tham kha cu ti kan cawnpiaknak ko in tuah te ding caan a um tuk. Na tuah te ko lai. Sihmanhsehlaw hi Mary nih hin cawnpiak lio ahcun a lak dih cang hi. Thami ai ham dih cang. Hohmanh an chut kho ti lai lo ti. A hmaan bik ai, ai lak cang a ti. Cucu vun zoh hmanh a lo. Martha nih a tuahmi hi kan tuah ding thil lawng te an si ko. Asihmanhsehlaw a hmasa bik kha kan ruah thiam khi a hau. A hmasa bik le a hnu tuah awk kan thlei kan den kha a rak herh zungzalmi te kha si. Palinak, a palinak ah kan Bible ca van langhter ta ka duhmi cu marum tlangval pa kha si. Rum ngai cu mu tlangval te, rum taktak. Ngaih le chiah chaw le van khin ke ai uang thlar ngaimi a si. Cu tluk i mino rumnak he a khah ve caah a nun ah hin hlammi a ngei. Hlammi a ngeihmi cu vancung pennak kong zeitin ka tuah ah dah, zeitindah ka um ah dah cu vancung pennak cu ka co khawh ve hnga ti kha khua a ruat i a lungre theimi pa a si. Jesuh Khrih a va ton i Bawipa vancung pennak luhnak ding ca hin zeidah ka tuah lai ee van. Jesuh Khrih nih a lehmi cu zia cuticun tikhan um law tiah timi phungbia nawlbia hna kha na theih ko cu ta ma cu va tuah ko ngat ka tuah dih cang ko e Bawipa a tuah ko hna cu mu Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a fian tukmi cu cu bantuk tuah ko bu i a lungre a theih rih le buaimi vialte cu a ngaihchia nih hna a hnawh tuk. Okay, a rumnak nih a buai tuk ti kha a theih i hihi lakpiak a hau ti kha a ruah caah na ngaihchiah chawva hi zuar law ka pennak ca i misifak vialte hna hi vun ṭhen tuah hna law keimah hi rak ka zur a ti tikah cun Mirum tlangval pa cu khua a ruah tikah a ngap in a ngap kho ti lo. A hmasa bik i tuah hmasa awk lei i a vun kawh auh tik hin Jesuh Khrih bia a cohlang kho ti lo. A ngaihchia, ngaihchia tein inn ah a kir ti kha kan hmuhmi si. Ngaihchiah chawva suingun kan buai, kan bai le kan i cuh thluahmahmi chan ah hin a hmasa bik tuah awk ding ca i Bawipa pennak le a duhnak tuahnak ding ca hin a hmasa bik lei ah sawm kan si, auh kan si. I A tanglei ah tuanbia pakhat in vun langhter tak ṭhan ka duhmi cu vawlei cungah a cangmi tuanbia mu Baibal ca leng simi. An chim lengmangmi tuanbia dawh te a si. Tikulh hmete chungah a ummi khua ram Fiji khua timi hi theimi nan um lai te Fiji khua. A khua tiah ram minung tingkua ova hrawng te khi ummi an si. I mi hi ram hi an rak derh lio ah hin Pathian mithmai kawl in Pathian a rak duhmi ram a si. Ai nuam ngaimi ram rili khi tikhin a lang dih ve ram a si. Sihmanhsehlaw caan rau lo te ah thil a hung cangmi cu Pathian an rak dawtnak le Pathian an duhnak vialte kha an i nuamhnak le vawlei chawhlawn nih khan a lak thluahmah i mah i huinak le mah ṭanhnak lei mah i zawnruahnak lei khan a kal thluahmah. Hruaitu vialte ram uk bawi vialte cuticun ke mah ca nunnak lei kam khan an vun buai thluahmah i power i cuhnak hna kha vung buai thluahmah i 1800 le 1987 hrawng in buainak a vun i thawk. Naite si ko cu mu. A vun buai i 2006 tiang kum 16 hrawnghrang chung ah hin Ana Teng timi uknak i cuh i. i hrawt kha voi li bak a chuak an ti. Zeitluk in a va buai mu. Mi an i that, an i nawk. Minung nunnak tampi khi a thi. Cutluk i rambuai a hung i tuah tikah zeitin kan tuah lai an ti. An lungre thei tuk. Cu tikah khua an ruahmi cu aw hlan lio i Pathian kan dawt tluk le kan rak duh tluk in kan duh ti lo ti hi cu a fiang. Cucaah cun an ti pastor Pathian rianṭuantu hna nih sawm ciammam i thla an cam. Zarh thum chung thla an cam. Thla an cam thluahmah tikah thlacamtu an tam chin lengmang i ram pumpi thlacamnak ah hun i ser. Cu tikah an ram ah hin party ṭhami te a hung chuak i cu party nih rian thar an hun ṭuan ṭhan tikah cun an ram ai ser i party thar i a hung chuakmi hi pastor a si caah a timi cu zeitin a si ti ahcun ka ram hruainak ding caah hin Nazi pali bakin a hmasabik ah Pathian he bia kan i ruah hmasa lai. Ahohmanh kan i ton hlan ah Pathian ka tong hmasa peng lai tiah thawng a that. Cuticun rian a ṭuan. An ram pumpi nih harnak an ton lio ah kan Bawipa kan i dawt tawn tlung kan i dawt ti lo. Kan rak in duh tawn tluk in kan i duh ti lo. A hmasa bik kan i chiahmi vialte kan i chia kho ti lo caah kan sualnak kan ngaithiam ko ti thla an cam ruangah thil a hung i sersiammi pawl. An, an prime minister lila zong nih cuticun Pathian ka tong hmasa beng lai. A hmasa bik ah ka chiah lai tiah a hun ti i a hun hruai tikah an hun i ser cuahmah. An ram a hun dam chin lengmang. Scientist pawl nih an chim tiah an ti. Khuaruahhar simi cu mu. Mah ka tikulh i nga a rak thi, a rak um ti lomi khi a rawk a ral cangmi mu a thi cangmi um ti lomi pawl kha a nga phunpin a tlau cangmi hna kha mah hnu ah khan phun 30 le phun nga bak a hung chuak ṭhan an ti cu. A mak ngaingai. Pathian duhnak, Pathian hmasa bik khi hun chiahnak i a hung chuakmi cu thluachuah khi an si. Kan ngeih ti lo tiah kan timi thil hna zong kha hun ngeih khawhnak khi an si. Zeicah Pathian kut ah um i lawng te Pathian a lung a tlin le tlin lo, a duhnak kan khen le khen lo khi a si lengmang mi a si. I biaphihnak ah kan Bible tuanbia chan kal ning van phih ta lai i Tunai Kain le Abel kong kan chim i mah hna chungin a hung semmi hna lakah Noah chan an hung phanh ahhin cun vawlei hi a sual tuk cang. Vawlei hi zeitluk in dah a sual mah lakah hin khi a sual lomi hohmanh an um ti lo mu. Pathian lung a rawk tuk cang. Pathian kha an hnutlei dih cang. Pathian nih hawikom ah ai sermi nih Pathian an ral thluahmah cang. Cu tikah cun mah tluk i sualnak le palhnak ahcun duh a nung ngaimi minung pakhat a um. Pathian hmai a kawl i Pathian a kommi a um. Hodah si ti cu Noah. Noah. Cu tluk misual hna lakah cun Noah nangmah cu ka hawikom bantukin kan tlongleng ṭi. Miṭha na si. Nangmah lawnglawng nih ka lung na ka ton caah lawng ser na family he nan luat khawh nak hnga. Bawipa kutcak i luat khawhnak hnga eh, rawhralnak chungin luat khawhnak hnga le Bawipa kutcak i him khawhnak hnga ding caah lawng ser kha a fial i Noah nih lawng a ser cuahmah. A ser lio zong lungsau tein a ser. Pathian bia kha hmasa bik ah a chiah. Minung bia kha zei ah a rel lo. Minung bia ahcun neknak bia le nihsawhnak bia an ra. Sihmanhsehlaw Pathian nih a ti ser ah ka ti ti ser zungzal ve ko. A vun ser khawh i luatnak lei ah an vun panh. Ka, ka, ka tawiter lai mu. Luatnak a hmumi Noah Pathian lungtong pa hi a chan a vung kal i chan kua an fale chan a kal i chan kua tiang Terah tiang khi va rel hmanh u. Terah cu Abraham pa si. Terah chan Noah in chan kua tiang kan rel ah khin zei ah dah an i can ti cun siasal biami miphun tumtlang pi an i tuah. Pathian lung a tongmi pa chungin a chuakmi hna nih zei ruang dah siasal biami phun tumtlangpi ah an i chuah khawh? Pathian cu pei hmasa an chiah lengmang khawh ti lo cu mu. Duhsah tein anmah duhnak lei tu an kal i buanchukcho kho hoi hna kha vun vun ruat ta hmanh u a rau lo kha. Buanchukcho le tlawmpal te ah khin Babel innsang dawk an sak ko kha. An sakmi cu zei dah si? Vantawng kan sak lai i kan thang kan i chuah tuah lai ti dawk an ti ko cu. Pathian kong a ruah an ruat ti lo. Pathian kha a hmai a kawl an kawl ti lo. Anmah ṭhawnnak le minthannak lei an ṭang i Pathian a zoh khawh ve ti hna lo caah vung ṭum i a ṭhenṭhek dih hna. Cuticun Pathian mithmai an kawlnak le Pathian duhnak kawlnak kha an thlau cuahmah tikah chan kuanak Terah Abraham pa chan ahcun siasal an i ser i Terah lila zong cu siasal a sertu chungkhar a zuar a zuartu a si tiah an ti kha mu tuanbia. Pathian duhnak an kawl khawh ti lo tikah Abraham a um kho ve lo i cucu duh a nung ngaimi si. Abraham nih Pathian hi kawl a duh je ka pa nih a sermi hna hi an hmaan reu lai lo ve mi hi serchom cu ti kha a thinlung ah um tuk. Lo a kal kar ah a velhter hna an ti kha maw thingtan in tukter hna i vei a ngan bik pi kha toter hin hin thah dih ko hna hi ka pa tiah ti an ti kha maw kha cu chim ti lo si ko seh lo. Pathian a kawlmi hna nih cun Pathian cu a um hrimhrim ti kha Baibal ca kan hmuhmi si. An kawl lo caah Pathian kha an sinah a cawlcang lo. Sihmanhsehlaw Abraham nih a kawl ve cang caah Pathian nih Abraham sinah a cawlcang i a umnak kha a run i chim. A um kha a run theihter. Cu tikah Bawipa nih Pathian nih Abraham nangmah cu kan auh. Hihin chuak law Israel mi hna hi chuahpi tuah hna. A kalpi hna i Abraham thawk in an tuanbia hi zoh lengmang tikah Jesuh Khrih mikhamhtu a hung sem tiang hi ai pe tein a kal. Pathian mithmai kawl, Pathian duhnak kawl, pennak kawl kan timi hi kan chan caan chan ca saupi tiang ai pehmi thluachuah nih a zulh zungzal i nihin ah hin Bethel Tipil Khrihfabu zong Pathian kan dawtnak chungin Voi tampi cu kan tuah kel kan tuah, Pathian thangṭhatnak ah kan pek kel kan pek. Kan tuah tawn pungsan hi normal bantukin a cang cang i Pathian ai tel lomi bantuk khi mu. Pathian kan ruahnak he khin a vai pehtlai lomi tuahsernak he khin ai lo lengmang cang minung tampi caah. Farasi mi hna nih an rak tuah i mi lak i a lang phun mi nih dang thangṭhat phun dirhmun khi kan chan ah hin voi tampi a um cang. Cucu vawlei thluachuah lawnglawng nih minung sinin hun comi thluachuah tiang lawng si. Pathian ai ngeihmi thluachuah a phan kho lo. Cucaah cun nihin ah hin Efesa Khrihfabu sin i ka lung na tling lo deuh ee. Na ka dawt tawn bantuk na ka daw ti lo a timi kha kannih zong kan thinlung chungah Pathian nih a kan ruah i a hmasater te i kan dawt tawnmi a hmasa bik i kan chiah khawhnak hnga ding caah vawlei hnahnawhnak le buainak khi tampi a kan tuaitu si loin Pathian tu kha hmasa bik ah kan chiah i a kan tuai tawntu thil vialte Pathian kut in zalong te le hnahnok lo tein pek awk ding caah in Pathian nih a kan kamhmi si. Cucaah Pathian duhnak kawl ko hna usih. Pathian pennak kawl ko hna usih ti kha tuchun ruah ka duhmi si. Tampi kai lawm. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.